Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, Bang, mau tanya. Lihat Babe? Babe? Biasanya Babe ada di sini. Tadi ngeliat? Gak lihat. Cuman kemarin-kemarin saya lihat Babe. Pak, saya nanyanya sekarang, bukan kemarin-kemarin. Nah itu dia, hari ini saya nggak lihat Babe. Apa? Saya juga lagi pusing. Urusan di kampung belum selesai-selesai. Jangan tanya gue. Siapa juga yang mau nanya lo? Iya. Mestinya lu nungguin dia. Biar lebih jelas, Din. Jelas gimana? Iya. Kan lu mau nanyain cewek yang demenin lu. Iya. Terus kagak jadi, kagak ada orangnya. Iya. Iya. Sekarang lu balik lagi, tanyain lagi. Buat apa? Iya. Biar lu tahu dia demen kagak sama lu. Lu mau kemana? Tadi Pak Haji nyuruh tanyain. Iya. Kopi lu bayar dulu, baru lu pergi. Iya. Ya ilah, repot amat. Iya. Ojek, Bang. Kemana? Rumah saudara saya. Jauh apa dekat? Apa yang apa bedanya? Kalau dekat 10.000, kalau jauh mah beda lagi. Kurangin ya? Udah pas. Masa nggak bisa kurang? Udah pas. Ya udah jalan deh. Ayo. Berangkat. Iya, Bang. Dijemput sekarang aja ya. Iya. Bang Udin? Iya, Mbak Ratna. Maaf Bang Udin, tadi saya habis teleponan sama Bang Ojak, minta tolong jemput Budi. Soalnya sekolahnya jauh, saya nggak bisa jemput. Bang Udin ada apa ya? Kagak jadi. Permisi. Assalamualaikum. Pak Uyuy. Assalamualaikum. Pak Haji. Waalaikumsalam. Laras, Cimot. Pak Uyuy. Nggak ngebantuin mah bikin kue. Pulang dulu, masak buat Alia sama Babe. Oh. Pak Hajinya ada? Nggak ada. Biasanya pergi sama Babe. Mana ya, Pok? Biasanya jalan sama Pak Odi. Jalannya kemana, Pok? Ya, saya kagak tahu. Taunya temennya doang. Kemananya nggak tahu. Ya, Pok. Padahal Laras pengen nemenin Pak Haji. Coba cek ke pemancingan deh. Oh gitu. Makasih ya, Po Uyuy. Ya. Makasih ya, Pok. Bang, mungkin boleh tanya pendapat? Jangan panjang-panjang nanyanya. Gue mau jemput anak sekolah. Ya. Nih menurut abang gimana kalau Mimin sewain motor lepas kunci? Lo kenal sama orangnya? Tapi Mimin tahu rumahnya. Harganya juga udah deal, tinggal antar kunci doang. Lo yakin, Min? Orangnya baik, Bang. Rumahnya deket lagi. Ya udah kalau lo yakin mah nggak apa-apa. Kalau gitu pikiran abang sama maunya Mimin sama. Ya kalau gitu ngapain lo nanya sama gua? Purno. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, Bang, mau tanya. Lihat Babe? Babe. Biasanya Babe ada di sini. Tadi ngeliat? Gak lihat. Cuman kemarin-kemarin saya lihat Babe. Pak, saya nanyanya sekarang, bukan kemarin-kemarin. Nah itu dia, hari ini saya nggak lihat Babe. Gua jemput dulu ah. Kalau menurut gue, Mas Pur ngomong sama gua. Ya masa gue ngomong sama tiang? Ya udah sih nggak usah marah-marah kali Mas Pur. Menurut gue, Ojek. Ya ngomongin ntar aja ya. Mimin sibuk. Ya. Kalau menurut gue, lu pergi jauh-jauh sana, jangan di sini. Paham? Oh. Bet, sepi banget nih. Ngerap kak, teriak kak. Yaudah yuk. Bro. Yuk. Ayo. Bubur mbak. Tabrak mbak. Cendol manis dingin. Enggak mas, maunya bubur aja. Berapa bungkus mbak? 5 bungkus. 5 bungkus. 5 bungkus. Rezeki anak soleh. Anak soleh. Babe lu bukan namanya Naim. Naim bin Soleh. 5 bungkus. Mbak duduk mbak. Kita kemana lagi ya Kak Cimot? Kita makan bakso yuk. Kok makan bakso? Ya, saya lapar. Emang kamu nggak lapar? Ya lapar sih. Nah, cakep tuh. Yuk kita makan bakso. Ayo. Asik. Emang. Ini mbak. Ini mas. Makasih ya. Sama-sama. Dad, mau bikin undangan di mana ya? Lo mau nikah di mana? Di sini apa di Semarang? Tahu, Dad. Gue juga bingung. Ya elah, udah mau deket hari H, masih bingung aja lo. Bukan begitu, Dad. Biasanya kan kalau pesta pernikahan di rumah perempuan. Nah ini gue maunya di tempat gua. Man. Waktu situ tinggal 1 bulan lagi. Jadi nggak usah neko-neko. Daripada nanti nggak jadi nikah. Endro, kok lo malah nyumpain gua? Lagian lo pakai neko-neko. Udah, lo nikah di Semarang aja, di kampung Tini. Mau kemana lu, Ras? Lo lagi, Min. Kayaknya gue sering banget ketemu sama lu. Ah, lo nya aja muter-muter kayak angkot. Yuh, gue sih nemenin Laras nyari babe. Emang ada apaan? Harus mau pindah ke kosannya emak. Lu udah lihat ke pemancingan, Ras? Udah. Dari tadi gue tuh nanya Laras nggak boleh jawab sih. Ngambar aja lo. Boom, boom, bra. Bumbu ketoprak, cendol hurjang dingin, hurjang hijau, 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 cendol hurjang dingin, hurjang hijau. Bang, belum juga apa? Ada yang datang, pasti beli bubur gua nih. Bang. Tis, bubur. Enggak, Bang Deddy. Saya mau beli ketoprak aja. Yes! Rezeki tetangganya soleh.